Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya udah buka solasinya ya, tapi belum buka isinya, nggak tahu isinya. Waktunya unboxing lagi, unboxing. Biasa. Ini dari Wiwin. Nih. Wiwin. Bentar dulu. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Buka ya. Tarang. Subhanallah. Wah. Ini kuaci. Bismillah. Masya Allah. Ini kuaci kesukaanku. Ini rasa karamel kesukaanku. Gede banget ya. Ini 3000 gram. Iya, lihat enggak? 3000 gram. Dan ini kacang oh my god, Indomie. Ini nih hype abis. Ini mie yang terbaru, rasa ayam geprek. Oh my god, astagfirullahaladzim, terlalu wi. Alhamdulillah bisa. Bentar, aku singkirin itu apa sih kuaci sama itu dulu di sini nih. Singkirin di sini karena tadi majikan aku keluar. Terus ini ada apa, kopi Mr. Lu. Terus dan ini ada apa sih, ginseng tea with brown sugar. Kelihatan nggak? Ini ginseng tea with brown sugar.